Hermana, necesito tu secador. ¿Para qué? Mi camiseta del colegio está mojada y mamá me está buscando por toda la casa. Lo siento, lo estoy usando. Pero si ya te secaste el cabello. Me faltó aquí. No te lo puedo creer. Ya te encontré. No, mamá, ay, mamá, no, ay, no, ay. Hermano, me duele el cuello. ¿Me prestas una almohada? Lo siento, hermana, las estoy usando todas. Pero tienes un montón. Es que me gusta estar cómodo. Mini Federico, pásame mi toalla. ¿Quieres tu toalla, hermano? Sí, dámela. Ups, se me cayó al ¿Qué te agua, lo pasa? siento. Y creo que es hora de irme, adiós. ¡Mini Federico!